Salut à tous et bienvenue sur Nature Intention. Aujourd'hui, comme on peut le voir, sur le sentier, il y a un arbre qui vient de s'ébouler, ça a pas mal soufflé cette nuit. Donc c'est un sentier de randonnée, je vais m'arrêter, je vais donner 2-3 petits coups de scie, on va redéblayer le passage et ça va permettre à tout le monde de pouvoir continuer les petites promenades tranquilles. Allez, c'est parti. Alors, j'ai trouvé ici une vieille branche de pin qui est cassée. Donc le pin, vous pouvez le reconnaître assez facilement, vous connaissez tous ces longues aiguilles comme ça, vertes quand elles sont forcément sur l'arbre. Donc avec les branches cassées comme ça du pin, on va pouvoir les couper à la base ici. Et lors de la montée de sève, elles vont se charger en résine, mais comme elles sont cassées, elles vont s'arrêter là. Donc la partie au ras du tronc va être ultra chargée en résine. Le fait qu'elle soit ultra chargée en résine, ça va nous donner le fameux bois gras. Avec le bois gras, on peut démarrer un feu et même par temps humide, ça devient assez facile. Voilà, on aperçoit cette couleur là. Moi j'ai l'odeur en plus, ça sent la résine à plein nez. On aperçoit cette couleur ici. Caractéristique, c'est beaucoup plus foncé dans les rouges rougeâtres. C'est gras, on sent là, ça colle au doigt, il y a de la résine. Ça c'est bon, c'est un bon morceau de bois gras.
Bon ben voilà, je vous ai emmené avec moi sur une petite promenade dans les bois. Donc on n'a pas fait grand chose, on s'est juste un peu promené. Moi j'ai eu la chance de voir un chevreuil que j'ai pas pu vous mettre dans la vidéo, désolé. Pas assez rapide avec l'appareil là pour le coup. Peut-être pour une autre fois, je pense que j'essaierai de faire une fois un affût comme ça aux animaux en général. Ça peut être vachement sympa d'avoir quelques images. Donc moi je vais tranquillement rentrer, je suis vraiment au milieu des bois, je vais reprendre un petit chemin et puis le chemin ensuite va me mener sur un chemin plus gros et je vais finir par retrouver la voiture, je sais à peu près où elle est, hein. Ça va pas être très compliqué. Voilà, allez c'est parti.